Hayk'aqllapas mama simiykipi yachaychaykunata qhawayta munarankichu? Kamaq yachachiqkunan kayku, askha llaqtapi huñusqa qhishwa rimaq, yachaychaq, yachachiq, yachaqaq iman kayku. Noqaykuqa qhishwapi yachachinata, yachaychaytapas ruway yuyayllañan ch'ulla kallpalla puririshayku. 2020 watamantapacha imaymana yachariykunata ruwashayku. Kay hinata 2020, 2021 watakunapi qichwapi yachaychay tinkuyta rurayku. Yachayniyuq qichwa rimaqkunawan rimanakuyta apariyku. Wawakunaman wakunakunamanta yachachiyku. Yachaychaqpa kawsayninkunamanta qillqayku. Hawan suyupi, kay suyupiwan rurayniykuta ch'aqirichiyku. Qatiwayku kuska puririnanchispaq.